Le election lo, la BJP atum si long throk setame hailap. Anke hailap aphi setame non la cabinet minister kechepek along Karbi Anglong pen inut along dunde, Karbi Anglong, NC Hills la Dima Hasao lo, laso aphuthak nangli ahin pen pilo pupo? Kali chethrak meme lo, Karbi Anglong arat aphan chethrak meme lo. Je Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong district aphan chethrak meme lo. Athe Congress sorkar 15 bosor do ahut tame Karbi Anglong pen ke kaita minister longdun. HAD minister ekjon holeo pai. Hotu department memedet tahai tame, asusu department kaita longver. Ta non BJP asorkar non 10 bosor par-etlo, non 15 bosor nolulo. Non pilo ma HAD minister ta longde. Chu last ke ba 10 years ta longde, non another non 15 years non ta longde. Pulote Karbi Anglong arat atum aphan non bangpho MLA pahai, pilo Karbi Anglong MLA atum joigota avedet ma? Minister kemanji pilo latum ajakong ave, kethe kere ave ma? Lason nang naklo mati. Akaprek kaprek district abang along Karbi Anglong kaita minister long, kadam pipusi nonke minister longdetlo. Tane Karbi Anglong arat atum pipusi dojoilo. Social organization atum, Karbi Anglong akaprek kaprek social organization, akaprek hongthon do silent bipor lo. Tane Karbi Anglong minister nangne ma? Minister avelo pulote Karbi Anglong development avelo. Tane ne matha dam abang kopilo? Social media pen, media pen long teng polongte, Karbi Anglong aphan reservation to. Reserve. Minister abang ke. Ma aphan lo, non present CM Tuliram Ronghang aphan. Athe non council election dote ke abang ke alangphan si CM padopo. Mo si, ke council election haidet aphi, ansi hadak si minister pekpo, CM si dak pekpo. Tamane, inutvet amonit si Karbi Anglong solai chotlo ma? Karbi Anglong arat pilo? Tuliram Ronghang akehai pen akaprek amonit minister CM solai thekthe abang avedetlo ma? Karbi Anglong arat atum. Non bangpho MLA do. CM Tuliram Ronghang amethang chitokok oi. MLA bangpho do. Jikunu inut aphan pite choklo mati. Pilo Lunsing Teron solai thekthe ma? Surjya Rongphar solai thekthe ma? Doctor Habe Teron thekthe ma? Nisu Terangpi thekthe ma? Lason thakthak si bangpho ladak Karbi Anglong pen MLA kahaidun do. In madu aphan le minister pite chok mati. Ako alangli si minister nai CM ame hem pekang ladak. Kaliskan komatlo, Karbi Anglong arat si non luskan detlo. Lasi non BJP atum abang ke power hunger atum abang ke. Inutvet amonit si duita ta nang. CM ta nang, minister ta nangji. Lasi Karbi Anglong arat atum matha nangkokpo. Lasi inut ajoine pen Karbi Anglong abang ke itum abang luksan piklo, minister longledetlo non abang ke. Karbi Anglong, Karbi Anglong arat atum ha kachingthur abang ke aphi damjuilo. Sir, la MLA election aphrang